Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ бабӕрӕг кодтой сывӕллӕтты лагерь Санаторий Осетия-йы. Семӕ автомобилистты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Инспектортӕ радзырдтой, фӕндаггон змӕлды цы ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрцӕуой, уыдоны тыххӕй. Сывӕллӕтты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой фистӕгцӕуджыты домӕнтӕ фӕндаджы сӕрты хизгӕйӕ. Фӕнысан кодтой, талынг рӕстӕг ахӕм хъуыддаджы рухсдӕттӕг гӕрзтӕй пайда кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Радзырдтой велосипедӕй пайда кӕныны рӕстӕг фӕндаггон фӕткӕвӕрдты тыххӕй. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой ӕдасдзинады ронтӕ куыд ахсджиаг сты, уымӕ. Лагеры архайджытӕн паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ бацӕттӕ кодтой алыхуызон хъӕзтытӕ ӕмӕ викторинӕтӕ. Ахӕм хуызы сбӕрӕг кодтой, цы ног зонындзинӕдтӕ сын раргом кодтой, уыдон сабитӕ бахъуыды кодтой ӕви нӕ. Фӕндаггон ӕдасдзинадмӕ чи кӕсы, уыдон ахсджиагыл нымайынц ахӕм мадзӕлттӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллӕттимӕ кусгӕйӕ та ӕнцондӕр у хъазты хуызы сын ӕмбарын кӕнын. Акцийы кӕронбӕттӕн паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сывӕллӕттӕн балӕвар кодтой рухсдӕттӕг хъазӕнтӕ ӕмӕ газеты фыстӕджытӕ.